decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Novembor 2024, buidbar. Duniya bórot asé de tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Ehón soledde Bormár bútore Arkanot ar dec duniyar mazé Ruáinggar kessú hálot, iínor uore nozoriya. Foila, goto 4 din age Bangladecór rajdán Dhákar mazé uggúa National Dialogue hoi boro mitin óiye, zibár kessú update ókkol Ruáinggar somajor mazé aiccé. Yárbaade mitin íba kiyór óiye dé, ar mitin íbar mazé kessú Ruáinggar boro boro coksiyot ókkol dahá giyé, iínor mutallek somajor bútore boudhílla báf, boudhílla nozoriya ar boudhílla hotábattára soler. Mogor mitin híbar mein moksód ki de yían ehón foijjonto honó Bangladecór gormentor torfóttu legal ekkán statement, yárbaade Ruáinggar somajor bútottu héndilla invite óiye dé, ya tatallukat asé dé invite óiye dé hítarar loi, hítarar torfóttu yó ekkán boyan no aiyé. Yábaade yó Ruáingga kessú somaji report hísafe eddúr zana giyé dé, mitin híba hás gorí Bangladecór boro boro hodún senior manúic ókkol asé, ziín policy maker, héndilla aró high levelor boro boro officer ókkol. Iín beggúlunor moksód óiye dé ehón ehón hás gorí Bangladecór ourottókkar gormene ekkán rasta tuadde, kene Ruáinggar fuñzá ibá Bangladecór uore hálka óibo, ar muúmikká zaiyaré Ruáingga iínoré hondilla gorí repatriation gorí faribó, yíanor ekkán way rasta tuar. Héçe bútore Ruáinggar fuñzá Bangladecólla bór óiye dé híanor baade Ruáinggar fuñzá ehón Bangladecólla hótara boni aibó dé muúmikká endilla hálot dekédde híanoré zoldi hál goríbolla ekkán rasta talac gorédde. Héçe bútore Bormár gorment loi hotá hoó óiti, ehón Arkanor mazé asé dé zalem terrorist Mog bagir loi hotá hoó óiti, yárbaade duniya bóror mazé international community ókkol ziín Ruáinggar mamalar uore Arkanor mazé Ruáinggare wapes dibolla ham gorédde iín asé, ar duniyar international court óiti ar UN óiti beggúnor loi mocuwarar sáñte honnán behétor óibo, yían ekkán yar age no, gelde 7 bosór, 8 bosór loti, zeéñtte loti Ruáingga ókkol 2017 mazé Bangladecót híjorot gorí aiccé, Awami Lig, Cék Hasinar hókumot accíl. Hé ottór mazé duniyar national, international kessú Ruáinggar issue endilla duniyar mazé uçí aileyó mogor sirif Mother of Humanity Prize ibá loibolla bóliyaré eddúr hotá accíl dé, hákikotor mazé Ruáinggar mamala hál goríbolla honókkan no accíl, bolke Ruáingga tabá borbad óibolla bóliyaré endilla department ókkol, endilla mustakil ham ókkol goijjé dé asé. Éçe nizor koumoré loi, yárbaade Ruáingga koumoré loi department ókkol, agent ókkol estemal gorí endilla ekkán hálot accíl. First time Ruáinggar issue, Ruáinggar mamala hál goríbolla Bangladecót nuwa aiccé dé gormene foila ekkán step loiyé. Yíanor mazé Ruáinggar zedún leader, activist ókkol asé, iín loiyó solla mocuwara, ar Ruáinggar ziín revolution dai ókkol asé, iín loiyó solla mocuwara, yárbaade muhajirin Ruáingga kemor mazé asé dé 1 miliyonor uore Ruáingga somaj, iín loiyó, yárbaade ehón ehón Bormár hálot, Arkanor hálot, tamám cisoré muúntu rakíyaré héndilla ekkán rasta gorédde yían eddúr zana giyé. Yárbaade hé rasta, hé ham hían kamiyab óibolla Ruáinggar imandari, Ruáinggar húddari, Ruáinggar gairoti yíanor zorurot dé. Zendilla yar age Ruáinggalla boro boro organization ókkol banai diyé, international community ye, boro boro dec ókkole, héçe bútore OIC óiti ar tamám UN human right insani dai ókkol óiti, iín beggúlunoré ódede kamiyabit foóñsito no ódede borbad diyé dé, ódede kessú Ruáingga ókkole, Ruáinggar dai ókkole, ziínoré bála ekkán mocuwara loibolla, nizolla ham goríbolla, nizor bol hísafe estemal goríbolla loiyé, mogor ahér zetará kucíc goijjé hítarar foijjonto monzilot foóñsito no de, kamiyab óito no de. Ebaror mazé yó zodi héndilla ódde óile, hom az hom age háraibólla manúic accíl, don doulot accíl, ehón háraibólla kessú nái, sirif imannán baki asé. Ehón golti ódde óile yíano hárai ói zaibógoi. Hétolla hás gorí Ruáingga bái boináin ekkán hotá zorur yad rakíba. Duniyar mazé noukor bonibólla bóliyaré dhigirir zorurot óde, girós bonibólla bóliyaré dhigirir honó zorurot no. Motolob, Duniyar mazé aksar girós ókkol dhigiri sára, hítara dhigiri wala manúic hamot rakíyaré, sóuri diyaré ham gorá de. Hétolla Ruáingga koumor hók lóti Arkanor girós bointi dhigirir honó zorurot noó. Dhigirir zorurot de ar zonor gulami goríbolla, ar zonor cámcagiri, tabbegiri goríbolla. Hétolla duniyar mazé, duniyait risarc gorí saiyé dé héçe beggúnottú aró bicí hócgor óiya foóila lombóror mazé Pakistani koum, yar baade Pakistani koum dui lombóror mazé umra goróiya, yar baade Pakistani koum duniyar mazé imandarir mazé 166 lombóror mazé. Motolob, tarár hój umrar zoriya, tarár ebadotor zoriya zodi kamiyab óito bóliyaré imandarir mazé yó ek lombóror mazé ówa foittó. Héndilla Ruáingga koumor kessú kessú tahakik, risarc goijjé dé mutabek beggúnottú aró bicí háfez bone dé Ruáingga koumor bútottu, beggúnottú aró bicí alem bone dé Ruáingga koumor bútottu, beggúnottú aró mosjid madarasa bone dé Ruáingga koumor bútottu. Yián duniyar boro boro Islami kaid ókkol maincór zubanottú boro boro purugaramor mazé fúna giyé. Ruáingga koumor bútore ekkán tarik asé dé, hítara ze honókkán nuwa fara abad goríbolla, boibólla saádde óile foóila cúrur mazé mosjid bañdé, yar baade ze honó fottí gorib góror mazé yó uggúa háfez zorur táke, héen hoi bicí bicí duniyar mazé mochúr óiye. Mogor imandarir mazé adde misá hotá hoóat, tabbegiri gorát, gulami gorár mazé ho lombórot foribó? Fottí uggúa ehónor jenerecon Ruáingga bái boináin beggúne sirif 1 sekend báfi sai buzónot aibó. Hétolla duniyat arekkán bodda dolil asé dé, Patán koum duniyar gairot wala koum héen hoiyaré mochúr. Hé lofzó híba ehón tarálla bóliyaré komzuri boni giyé goi fottí zagar mazé. Hé lofzó híbar zoriya tará duk far, honíkka taráre estemal goríbolla saádde óile Patán koum bicí gairot wala koum. Héen hoilé mottor ói zagói, ítarattú gairot eddúr ói zagói dé, ar zonolla bóliyaré nizor foran di féle. Yá yó Ruáingga koumor bútore hodún manúic endilla asé dé, nizolla bóliyaré ekkán bála mouka óibolla, bála hálot foida óibolla bóliyaré ar zonolla ekkán bura wokto, hóraf hálot foida goré. Zendilla gelde hoddin age Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé hodún maincé héndilla hórkot ham goijjé, hás gorí Ruáingga student programor mazé. Manúic ín duniyar nozoror mazé, Ruáingga koumor nozoror mazé behétor óibolla bóliyaré ze lofzó, ze hotá ókkol estemal goijjé, hín gorédde hítararé duniyar ujudottú foijjonto fúrai féler. Mogor ehón uánot faiyé dé duniyar mazé Ruáingga koume saá dé ki, Ruáingga koume buzé dé ki, yíanoré ót fai baade duniyat ekkán hotá asé dé, lidaror kabel, lidaror cán asé dé manúic ubáttu, ze lidar guáiye ekkán hotá hoiyé, hotá híanottú ducmon dhorai zagói, tamám nizor koum beggúlun sókun fai zagói. Motolob, ek lofzóttu ducmone buzé dé manúic ibár átor mazé añárár moot óibo, nizor koume buzé dé manúic ibár átor mazé añára azadi faiyúm héen hoi buzé dé. Héndilla lofzó ehón muhajirin Ruáingga kemor mazé estemal gorér boro boro WY tablet godfather ókkolé. Hé lofzó hín ar zone zodi hoódde óile duniyar ujudottú foijjonto fúrai féler. Hétolla duniyar mazé kiyór hál, kiyór behál, hale hóri hale bou, sómfutar bar fottí zonor fisóttu asé. Iín burá-buriye hánnak nóho, duniyar mazé zedún ejen ókkol asé, tuáñr ducmon ókkol asé, beggúlunor ekkán boro moksód hían buzí faronnan bicí zoruri, hás gorí Ruáingga koumottú. Hé moksód hían óiye dé, hákikot ham goróiyaré duniyar ujudottú fúrai félon, hítararé fúrai félaibólla siríf hodún hotá hoói aní don. Gelde 44 bosóror bútore Ruáingga koume ekkán rezel notija faiyé dé. Arkan azad hotár zoriya óibo dé noó, hamor zoriya óibo dé. Zeéñtte ham goríya uiththé, héeñtte hotár zoriya zetará loito sár, hítara arekbar ham goróiyar uore musollot óiye. Muúntu aró 44 bosórolla hé hotá dibolla bóliyaré laisén loddé. Iín óiye dé ehónor woktor mazé Ruáingga koumor sómajor bútore, bútore bútore soledde hálot. Buzíya Ruáingga bái boináin beggúnoré, assalamu alaikum.